Sa lado lokal, Legally Yours GB. Mga legal advices asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Kahapon lamang ay All rise. ng asawa at anak. Court is now in session. Silence is hereby ordered. Sa isang munting Sergeant at Arms, maintain peace and order while the session is ongoing. ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya. Silence is hereby enjoined or face the maximum penalty of direct contempt. Sa isang krimen na di naman niya. Sa pangarangkan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DZGB-AM, Katarungan ng isang inipuan sa indong special na programa kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 nin udto, Legally Yours GB. walang kasalanan. Di ba't ang batas natin Sa pangarangkan tropa, siyempre nakaredy lang yan dyan ang Mega Force Patrol kung igwang nagbuburutuang darakulang istorya. Automatic po yan. Si Jomar, si Jimmy, si Al, si Ren, si Luen, si Ands. Sa kuyang mga kumpadres, pading Jomar, Jimmy, and Al. wala na Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical Control, June Napolis. Sa newsroom, yaon dyan, News Manager Mardela. walang kasalanan. Sa production center, ang Angel po kang DZGBAM, Angel Mustaza. Walang mahirap mayaman Sa IT, yaon dyan, si Arven Buda, si Richard. niya. Ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Sala sa isang krimen na di naman niya. Sa pangaran po kan sa tuyang resident attorney, may pinag-asikaso pa dahil pa nag-signify ka na sa iyang pwedeng magiging presensya. Tulad Abogado Jess Basanta, ang panyero ng bayan. atang sa kanya. Kita na mag-iriba-iba and hopefully makaabot man ang sa tuya na kasaway man, Sala sa si Abogado Bart Raico. Kunday po, nag-oro-restore kita kan mga pangyayari sa palibot. Legally Yours GB. isarungan ng isang nilalang. Si Padingnal pala ba naka-monitor dyan? Padingnal dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Padingnal, tabi, makisuyo, subliong kuso sa imong grinder. Mad lamang makadigdi ka Padingnal bago ako magtapos. Taigo kaming pigigibo duman diyon sa garahe. Sa COVID opsen. May gagrind kami duma. Padingnal tabi, makisuyo man kung available sa imong grinder, Padingnal, ganyan sana maghapon, alas 5, ibalik mi tabi. Siya daw ang may sala. Ano daw Padingnal kung yaong ka mo nagkaantabay. Padingnal tabi, makisuyo, bad madara mo bago ako magtapos digdi, makisuyo. So grinder lamang, Arungan ng isang nilalang na Ako nang bahala sa imo sa 2 o 3 botelyas. ilan pang tulad. Padingnal tabi, makisuyo man so grinder lamang, sublion ko kung ikaw kamo dyan sa Jigs Baldo Welding Shop, Di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahirap mayaman. Ang sa kuya po tabing telepono numero sa gabos na Globe subscribers 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. And then sa Smart 0961 759 0888 yan. 0961
0917-759-0888. Sa Smart po yan. Ano? Yan. Sa Globe, 0926-0156-020. Ano, tabi? Yan. Sige, Padignal, tabi. Baka may nakadangog dyan sa dapdap. Makisuyo. Taday, kuhan kami, daining kontak. Paki-informal kay Padignal na baldo. Subleong ko lamang so grinder ngunyan. Tabi. Diyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Ano? Yan. Sige po. Sana makahabol si Kwan. Si ano ini, Oong abogado Bart Raico. Sige, tabi. Sige. Diretso na kita kan sa tuyang mga pag-orestorya mantang dai pa o kung dai ta makasabay so sa tuyang kuan oong si abogado Bart o kaya si abogado Jess na basanta. Duro diretso mo na kita kan sa tuyang mga pag-orestorya ngunyan pong pagkaaga. So, Legazpi City tabi, ha? Salamat sa mahal na Diyos ta, kuan. Medyo pinag-downgrade na sa moderate risk ang Legazpi sa COVID-19. Moderate na sana. Bako ng high risk tabi, ano. So, klasifikasyon niya to. Salamat sa mahal na Diyos. Gabos ini, resulta kan esfuerzos kan komunidad. Iyon yung pinagasabi tabaga na pag intero nagko-kooperar igonin maray na resulta. Hopefully dayan ibalik sa kwan sa high risk. Tapag sinabing high risk, yaon ang gulping peligro kan paglakop kan COVID-19. Imagine perang simana kitang perming double digits nagpo-positibo. Nagpo-positibo. Ngunyan medyo nagbababa, susug iyan sa pag-aadal kan mga ekspertong doktor asin mga nasa lado kan medisina. Kaya binaba na muna sa moderate risk. Sustiniran ta po na mag-low risk kita tanganing makabulta na so semi-normal na dalagan kan komunidad and that includes yung ekonomiya. An sa tuya na iistudyaran dyan, ang talagang nagugulpi. Dua, ekonomiya, buda edukasyon. Di ba? Sa ekonomiya, tabi, kung day kita makabalik sa normal na sosyudad, so hiro-hiro baga, so daing physical distancing, daing face mask, daing face shield, urog sa kabos, daining paglimitar sa pagluwas sa mga harong. Asin itong so dainan ning paglimitar sa pag-operate kan gabos na mga establishmentos pribado o pampubliko. This first, then and only then sana makakabulta po ang bungkaras kan sa tong ekonomiya. Taan trabaho bagangon yan. Limitado, maski sana, ehemplo sana, subareta kasuwapo ni Compadring Al, iyan na mga simpleng mga restaurants, mga bars, kaung-kaunan, limitado ngunyan ang pag-operate. 50% sa nangani, paminsan 30% sa nakan sa indang capacity, ang pigtutugutan kan gobyerno, gusto sabihin, bako sindang 100% full operation. Di siyempre, kulang ang mga customer, kulang ang kwartang nagsisirkular. Tadaing nakakapagtrabaho, dainin kita. Sararado negosyo, sararado, kumbaga man negosyo, limitado. Yan. Ngunyan kung makabuhi-buhi na po kita, mawara na ining grabing peligro kan COVID, mabalik na po yan na bungkaras kan ekonomiya. Sunasyon nga ni kang Israel, iyon pinagsusubaybayan niya to sa mga international news. Ano daw kung may mga bagong feed hali duman sa Israel kung kumusta na ang dalagan kan sa idang ekonomiya. Buday itong supig feature taman kasuhapon sa tingog kadbanwaan so Bhutan. Yan, nasyon kang Bhutan. Ikadua,
Ini baya na edukasyon adi padingnal. Sa totoo lang tabi, kamong mga nag-aran tabay dyan, igwa kamong mga aki na nag-eskwela, module. With all honesty, makulog man sabihon, daiman nakakaukod ang mga aki, pambihira. Taan nagkakaukod, nagre-refresher course, ang nagisimbag kan module, sumagurang. So mga aki, nagkakawat. Ikaduhang taon ta na ini June, in kaso halimbawa, dahil pa kita makabalik sa normal, maarabrehan naman kang klase, ano ito, Agosto daw, o Oktubre? Yan. Malaw na kita sa ikaduhang taon. Ano po ang naukudang kan sa tong mga aki? Makatakot baga June, ade. Itaas mo sindasalang ka na grade level, na daining basic foundation kan mathematics, siyensya, buda so mga basic, division, subtraction, addition, multiplication, science, history, tapos i-elevate mo iyan sa halangkaw na grado. Anong literacy level igwa kita sa mga maabot na panahon kung padagos na arog kayo ng sistema diyon ako? Ta iba ang face-to-face class na nasa law ka kang classroom, ang estudyante, ang pupil ni mga aki, nakakaukod iyan because ang paratukdo nag-eskwelaan kan science of teaching, the psychology of teaching, the psychology and technique on how to impart knowledge na makatanom sa kada utak kan sa ayang 30 o 25 pupil. Ano diyon? Nga ini module. So mga magurang lingaw naman iyan. Makahirak man gani. Pero bako sa pagtatsar ko na no, but we have to face reality. Igo ba ganin mga magurang na no read no write man? Bako, ano ang i-impart nindang knowledge duman sa aki? Imagine mo, Pilipinas budang kinaaban sa mga maabot na dekada kung sige ang COVID na ini, mga mangmang John. Di ba? Makatakot baga iyan. Data taonin basic na, basic na mathematical operations, computations, science, pagkasabot, history, health, good manners. Makatakot po ini ang saro, ekonomiya and edukasyon. Sisay ang makarapot kan sa tuyang gobyerno. Sisay ang maataman kan mga gabos, mga ekipahes, mapadalagan kan mga computers, mapadalagan kan opisina, administrative aspect, mapadalagan kan gabos kun ang mga magraduar, dai man nakasabot, haba ba ang literacy level? Ibaga, yan. Iyan po, kaya dapat makakuang kita. Balik na duman sa normal na dalagan, ano? Igan mo an. Kaya, kuhan, sabi ta na nga ni Baga, kung makabalik ko ta na so face-to-face classes, kung di daay man mapupwede, ta so mga aki, vulnerable iyan. Ano? Ay, sana, primero, ikonta sa mahal na Diyos tayo na nga ni anak. Sana makonta na ini, malampasan, makabalik na kita duman sa normal na dalagan kan sosyudad. Pero, gari haloy-haloy pa pading June, ano? Sabi ta na nga ni iba ka ito, life will never be the same again. Jesus Marius. Magpon kan itong sukain at inuting nagkaigo din ng COVID sa Albay. So, Amerikano. Hay na itong Amerikano ko niya na de. Ay, loko-loko ng Amerikanong ito. Gari nag-uli na gayud sa Amerika. Habo na duman. Habo na duman sa Amerika. Digdi nagkalat sa... Puong kay ito baga dyan, ade. Sagkod sa igwan ng nag-arabot na suhaling Manila, may naulakitan so digdi baga sa may Imperial Court Subdivision, to so nagadan nga ni baga tabangan ki amang Dios, mahal na Dios, ano.
Sagkod sa iba nang nagburuta, sige na sulakop, hanggang ngunyan iyon na antabi. Ay, nakos. Maray nga ni ita, inda ko kumpira ngunyan so nagbutwa, digdi sa Ligaspi na kaso nin COVID. Kasuhapon, diit na sa naman. Single digit na sana. Kanakaagi mga simana. Double digit. Ay, sus, salamat nga ita. Sana magdiit na po ang kuan ining mga COVID tadigdi. Sir P, hapot ko po, ano kaya ang liability ka to na nakakapagkontrata na may ready-made na negative swab test result? Grabe po yung nagibo ninda. Opo, igwas indang papanimbagan kan, igwaning lay, Republic Act, nalingawan ko lang su numero, kan Republic Act, pero igwaning nakaka-cover kaan sa lay, itong sa quarantine law nga ito, kung tama po ang pagrodom ko. Na, iyan na pagsumitir nin mga peke na resulta ning swab test o ining su saliva or antigen, igwa po yan nin kaso kriminal. Igwa ning lay ka na nakakasakob. Haloy na existido digdi sa sato sa Pilipinas. Medyo ining naguburutwa na regulasyones na ipipauto, mga suppletory in character na sana yan. Kumbaga dagdag na sana duman sa tuyang existido na Republic Act manunungod sa ining sa quarantine. Iyan nga ni na dai mo pag sunod sa protocol, ikaduwa itong suday mo pag divulge kan sa imong estado de salud kung igwan ning araw kaning pandemic. Yan, napipenalize po yan. Igwan dumantabi nin mga provisiones sa ley na kaipuhan papanimbagan. Ano po? Yan, sige. Tadumang baga, iyon na supig istorya ta ito kaso nakaaging alaw, Merkules yata yun, duma sa tingog kan Banwaan. So, mga nagbabiyahe paluwas sa Manila, pasiring digdi sa iba sa Bicol, pigo kontrata kan mga may mga driver, o day tamasabutan kung siya nagkukontrata, kung kakutsaba kan so management kan bus company or mga diskarte man na sa diri. Kukunta kun ka pasahero, uday ka na ngayon maduma sa doktor, may kuha na kami, negative ng, purba na yun, pirmalo na, negative. Day ka maduma sa doktor, o di ko sasabihin, pigpalsipikar mo so health certificate mo. No, igwan ng penalidad iyan tabi, kaso kriminal, igwan ng mga applicable laws tabi dyan, lalo na ito sa quarantine law. Yan. So, sus Mariusip ba yan kitang Pinoy adi? Ay nako, gigamit sa kuan sa kung gigamit ning abilidad niya to sa karahayan, siguro asinsado na kitang todo ano. Kuya Pio, pwede po bawasan mo ang stressing boys dahil relaxing for lunch na po ang lahat. Please, uyog. Dahil yun nakakapangutong maray. Kung minatakada kita. Ganyan po, Kuya Pio. Medyo malumay ang boses dahil madali na mag-lunch po. Na ako gayud kung kung kita minaplatika ang todo. Di mo, nakapangunto. Padig na, yun na. Padig dis padig nagkuhan. Oh, very good. Grinder. Salamat padig na. Nag-signify na. Very good. 2 o 3 botellas. Ano da tabi diyon? So, pangkonsaning panglinis na maganing buildingan. So, rinner siya ng anong apor? So, bilog. 60. Supino. Iuli ko sa napading dyan na hapon. Kaya Sir Pio, malakop talagang COVID dahil sa mga nagpepeke ka na dokumento an authority nagkatauman lugod kirlayans dyan, peke pala. Gunmuan. Yan. Sige, matry siguro pa uli. Si Attorney Ronald Baldo palan maabot dyan. Ipading nald. Day, yung masalida sa imo pa di yun si Pading Nald. Sige, salamat Pading Nald. Taiguan na kaming grinder. Solve. Di, kung day ang grinder ni Pading Nald, so operation kan COVID opsin, day madalagaan. So opsin. Kaya po nag-grinder.
Igod duman ning grindingon sa garahe. O di paano lamang tabi? June, makakang kita no. Oras, Pilipinas! Alas 11:29 ano to? An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, on. Neurobion, neurobion, on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tung distansya sa iba, asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy
Happy na kami, masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of A&M. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip
slip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally Yours, GB. Okay, di buwelta na kita sa satuyang programa Legally Yours, GB. Minta, kaya tamang-tama, yaw na po ang satuyang pag-iribaman. Ang satuyang kasabay-sabay manig sa programa. Si Attorney Bart, right, Attorney Bart. Welcome giraray, pakipus giraray so puti dyan na butonis sa kwan mo. Nakahawol si Attorney Bart. Attorney Bart, good morning. Good morning, Tabi, sa Indo Gabos. Happy Labor Day. Yan. Sa Gabos na mga obreros po. Opo. Tapos advance Happy Press Freedom Day sa May 3. Sunudan sa mga taga media. Sa broadcast print media, television, mabuhay ang uring manggagawa. Ayan, magandang yan, tamang-tama susundon. So, press freedom. Both ini mga emplyados, gobyerno yung pampubliko. Yes, yan. Itong Mayo 1, garupig celebrar ini, kan su laban ka ito kang kinaban, para sa ibaba sa 8 oras ang trabaho. Saka ito, may mga nagdo-12 oras, may mga 10 oras na trabaho. Pigagad din na mag-8 oras ta. May 8 oras nga sa trabaho. May 8 oras na magpahingalo, magkaturog. May 8 oras man niya ako sa sadiri ko. Para sa inpaso, garo dumang binaranga so tiguro 8 oras. So sarong aldaw. Sarong aldaw. Kaya so 8 oras piglalaban ito kan mga workers. Nagkaigwa ki dakulang rally sa Chicago, May 4, pero ginibo na ng May 1. May nagkagaradaan dahil duman sa rallying ito. Naging naging mitsa naman ito para talagang i-considerar kang intirong kinaban na ang workday dapat 8 oras lang. Pag nagpatrabaho ka po ni sobra sa 8 oras, igwa na dapat ng overtime pay. Diyan pala nagpoon iyan. Taka ito, grabe ang pagtios kang kinabanta. Igwa ka ni mga 16 oras na trabaho. Pag luwas mo sa trabaho, makaturog ka na sana. Dahil ka ng oras para sa sadiri mo. So, dapat nga maging makatawo man. Tanata nagtatrabaho sa tawo para sa sadiri ninda o pamilya ninda. Kung puro na sana sa trabaho, bako naman healthy baga. Diyan pala na nagpoon. Diyan na na-standardize so gabos na mga rekisito sa pagtrabaho. Yes, 8 hours. Protection sa uring manggagawa. Yes. 8-hour labor law. Diyan pala na nagpoon. Mga anong taon iyan, Tabi, Attorney Bart? Haluyon na, Haluyon na, 1903 yata yan o somewhere there. Sa mga dekadang iyan. Di pa yata nag-Guerra Mundial numero 2. Baka Guerra Mundial numero 1 pa nga. Baka 18 something pa, 98. Sige, di bueno. Ano ang yaon dyan na nakapalaman sa tuyang mga dapat pag-urulayan? Go ahead, Tabi, Attorney Bart. Ining kuan garo, ibinagay ko man sa sinulog kong mapula. Tapag pula. Magbayo garo nagpurulaan mga labor kaya labor color kang labor. Anyway, ini error qui non resistur approbatur. Error, qui non resistur approbatur.
Sa English, an error which is not resisted is approved. Ayo. Error. Kinon. Ang ki kaya which is. Which is. Tapos non, not. Not. Resistor, to resist. To resist. Which is not resisted, approbator. Approbator. Is approved. Pigagamit ini kung duman baga sa hearing. Nagaparaapot sa sarong abogado duman sa testigos mo. Tapos so apot niya sarala naman o bako naman tama. Oho. Dapat nag-object. So abogado ka dito sa kang pigapot. Oho. Ako din siya mag-object, waive niya so right to object. Ngaya depende kaya kung nasa direct examination or nasa cross-examination. Tas sa direct examination, di ka pwede mag-apot ng leading questions. Dapat anapot mo so factual sana. So, di ka pwede magsabing, bako ngaya araw kayo ni, leading iyan. Leading iyan. Sa cross-examination, pwede ka mag-apot ng leading. Bako daw ngaya tama ini, yes or no, garo araw ka yan. Pwede ka nag-leading questions. Pero, in no instance are you allowed to ask misleading questions. Iba itong misleading, iba itong leading. Ang leading, so, bako daw ngaya, bako daw ngaya, ago mo ini? Kung magsabi kang, bako daw ngaya, aki mo ini? Pwede ka mag-object, misleading, Your Honor, bako man ini? Aki, ago mo ini? Something. Bako daw niyan ngaran mo, arog ka ini? Kung sa misleading, gusto sabihin, pipirsumir mo ang sarong bagay na dai pa man napuprove misleading. Sabihin, na pipresume mo na totoo, pero dai pa man napuprove na totoo. Misleading. Anyway, di siguro sa araw kay di man sa tuya sa sosyudad, human ini. Kung an error, an sarong sala, na dai mo po pig kontra, o pig resistiran, o pig korektar. Pig aprobaran mo. Yan. Yan ang magagamit sa oras na pagbuhay-buhay. Ginalacting maxim na yan. Yan. Ang ano man na salat, napigtuliran mo. Tuliran mo, aprobado mo. Gusto sabihin, inaprobaran mo. Yan. Logical yan, no? Logically, inaprobaran mo. Logical, inaprobaran. Pero dahil man gusto sabihin tabi, Sir Pio, na ang pagkontra, saro sa nang paagi. Dakol na paagi ning pagkontra. Dahil man tamili, kontraon mo, gadanon mo, badilon mo, bunga ko na! May mga paagit, kung mainit baga, dipisil mong sabaton ang init sa init. Yan, Pipalipot ko na. Tapos may mga paagi kung paano paliwanag kan sa imo. Sabi na baga, sa maray na hororo, nahurosan? Yeah! Kalsona. Siguro tabi, Sir Pio, gusto kong simbagon ining sa mga apot sa tuya. Sige, tamang-tama. Builuhan ta yan. Bago kita magpasiring duman sa batas na gusto tang basahon. Sige daw. Ang apot digdi, ang timberland pwede patituluhan? Dahil po pwede. Ang timberland, forest land, pareho man sa nakang river, kang dagat, kan matibo. Yan. Mga properties of public domain. Ang tinampo. Dahil yan pwede pa tituluhan. Mayon volcano. Ang crater, dahil pwede. Ang timberland, dahil po pwede pa tituluhan. Sa diri yan po kang kabos. Paano nagkakaigo kititulo? From timberland, nadideclare yan na agricultural, takumpig umana. Pag naging agricultural na, idideclare kang gobyerno na alienable and disposable na. Pwede nang ipanao o ipabakal kang gobyerno sa mga pribado. Anapod ka, alienable and disposable. Sa kangunyan, itinatao kang gobyerno ang mga alienable and disposable land. Pero ang timberland, pwede. Pwede, yan. Iyan po mga tugang na pinagbabasa ko niya ni Atty. Bart. So mga hapot ini ka nakaagi niya tong sesyon kan korte. Yan, kan Sabado. Iyan na po refresh na tigisimbag na ko niya ni Atty. Bart. Kaya di po mag-alangan na mag-text. Tapos isimbagon mo, kung di ng oras ko niyan, sa masunod po, simbagon mo. Yan. Ini po ikadua, paano po kung napatituluhan lang lately kang another person when the 30-year period of prescription, acquisitive prescription ini, had been completed by the actual possessor so that there exists now a legal and a real owner. And
problema po kay ni araw kay ni. Kung sisay po ang may titulo, pigpipresumir na siya ang may sadiri. Kung may reklamo ka po sa pagpatitulo, dapat irereklamo mo mismo sa titulo. Kaso po ang mangyayari kay ni. Pag napatunayan mo na dapat na issue sa titulo sa iya, ma-order po sa korte na bawion ang titulong iyan. Pero alawig po ang proseso ini. Dapat maanap ka ki irregularidad duman sa pagtitulo ka ito. Hanapan mo ito ning dukit, kumbaga. Yan. Ng diferensya. Yan. Yan. Sabi tabaga, duwang klase ang pagpatitulo, administrative, DNR, DAR, or judicial sa paagi ng korte. Yan. Igwa ki mga iba na piki ngaya su Titulo. pre-patent. Sa pre-patent. Nagapot su may saro akong klinte, may titulo ngaya ini. Duda ngaya kung paano napatituluhan. Sabi ko, baga may pre-patent na nakasurat duman. Aputon mo niya ako sa DNR kung totoo yan na may pre-patent. Pag-abot naman sa sentro, dahil man niya ka na numero. Peke. May piki. Sabi ko, aputon naman sa Manila kung kung totoo yan, di research pa. Anyway, kung mapapatunayan mo po na may fraud, may pandaraya sa pag-issue kang titulo, pwede pong bawion iyan na titulo ngayon. Pero better po kung gibuhon mo tulos iyan sa laog ning 2 taon pagka-release kang titulo. Or 10 years. Pero kung ngunyan mo sa naaraman, di baka pwede man na ikonsiderar na ngunyan mo sa naaraman na natituluhan, tabala, ang irregularly issued na titulo, pagtatago man talaga, abo man ipaararam. Okay. So, difícil po ining sabihin na may legal owner and real owner. Usually po sa titulo, conclusive presumption, na sa iya ang daga, ta siya may titulo. Sagkod na depo nawawara ang titulo niya, sa iya ang daga. Pigmimidbid kang batas na siyaan may sadiri kang daga. So kung may reklamo ka po dyan, pwede ka pong magkaso sa korte. Pero bago pa ka magkaso sa korte, pwede man na annotate mo duman sa titulo niya, so affidavit of adverse claim, Magibo kang affidavit na nagpapatotoo ka na nagkiklaim kang property na pigtitituloan ka ini. Yan. Pero dapat mag-file ka kikaso laban duman sa titulong ito sa laog ng 30 dias. 30 dias o 30 anyos? 30 dias. 30 dias. So, ang sistema pala, presumption of legality. Yes. Yan. Ang gabos sa titulong kapot yan, pigpipresumir, gabos ang legal. Kung genuine itong titulo. Kung genuine. Pwede ka magpagibo sa ng recto. Pata ko niyan, ang mga printer, mga magayon na. O nga, o brown man nga, o pula man nga, o blue man nga. Pata na yun ang ani. Kung genuine ito, presumer na siya may sadiri. You have to prove that it was illegally issued. For example, kayo itong napatituluhan dahil pinabakal na kang tagsadiri. Sabi kang tagsadiri, ako ngayon, bakukuman niya pirma yan. O yung ngaron na yan, bakukuman ako nagpirma niya sa deed of sale. Di gusto mo sabi, piki ini. Yan. Hain ka kaining panahon. Sa Amerika ngayon! Di yun nagkugan sa Amerika. Paano niya ako napatunayan na, uning yan sa passport ko, uning yan sa ticket ko. Anyway, kung may mga kwan, adalan na maray, kung makimaray na abogado para lumaban. Ano may land title ini? Kaya, ini sigatulo, kaya ini, nasalaan pagpa-land title kay ini. Kung duman ka sa Penro, Provincial Environment and Natural Resources Office, 10032 RA, haputon ngo nay kung may land title. Kung dai, pwede kami magpa-land title. Yes. Pero kung may titulo po yan, dahil ka mo matatawang kititulo. Today man pwedeng 2 titulo sa sarong daga. Okay. Sige. Good morning po, Sir Pio, Inisulast and Attorney. Ang query ko, ask ko lang po, ipaano po ang process ng paggawa ng land title samantalang buo pa yung lupa ng papa ko na minana ng tatay niya sa lolo nila. Siyempre po, need kasi namin paggawa ng titulo, yung share niya, na minana niya din sa tatay niya. Yung lolo kasi nila, hindi nahati sa mga anak yung lupa bago namatay. Which is yung tatay nga ng papa ko at mga kapatid nito. Yan. Estimated, pirang square meter ini.
kung 0.0895 square meter, di kulang sa sarong square meter. Bad hektar. Baka mga 8,009. Anyway, square meter, baka 0.895 hectares. Thanks po, amid listener po niyo po from Daraga. Ano po kayo ni? Bago ko simbago nini, kay puan po, seryosohon na po kang gabos na nagdadangog. So mga daga nindo na minana sa mga magurang, buda sa mga lolo, dapat magbayad ka mo kang estate tax o inheritance tax sa BIR bago tabi mag-Hunyo 21. Kada taon? Dahil, ngunyan na taon. Ngunyan na taon. Igwa po ning batas na nagsasabing may amnesty, 2 taon na amnesty sa real property tax, sa estate tax. Ining amnesty ko tang ini para sa gabos na buwis. Kaya lang, binito ni Presidente Duterte, saro sana nakalusot. Estate tax. Estate tax. Araw kayo ni, pag nagadanan sa rong tawo, may nawala tangki mga propiedades. Bago iyan mailipat sa mga heredero, dapat magbayad kang una estate tax. Kan estate tax. Kung di ka nagbayad kan estate tax, sangon yan yata 1 year. Kaya ito, 2 months lang. Pag di ka nakabayad on time, may 25% interest. Penalty. Penalty. Kung di ka pa nagbayad, kada taon, igwa ki surcharge na 10% o garo interest. So kung 30 taon na di mo nababayadan sa estate tax, Gulping bayadan. Na bata nagmamahalan daga. Iyo. Diba, mas mahal pa mo yan sa buwis mo Kaysa duman kesa sa daga. balur kan daga. Nabubuwisan mo. Kaya nadidisganar ngayon sa mga tao magbayad ka ng estate tax dahil sa araw kaining kapabayaan o dahil sila nagbayad ng haloy na panahon. So ang ginibo po kang gobyerno, amnesty kita. Kung piraso dapat mong bayadan kan panahon na nagadan. Supig manahan mo, iyo sana ang babayadan mo. Baga baratong maray. Bata kan inot na panahon, ang presyo kan daga sintimos. Sintimos. Ngunyan ang presyo kan daga, ribo. Di ba ganun milyon? Yan. Kaya, dumang ka sa mabayad sa sintimos, kan panahon na nagadan sa magurang mo, o sa lulo mo. Ngunyan, dahil na kan mga interes. Punas gabos. Pati sa penalty, punas gabos. Pero dapat, i-file mo iyan sa laog ning 2 taon. Matapos tabi, ang ika-2 taon, ngunyan na Hunyo 21. Ngunyan matapos. Ay, barayad na tabi. Bata, kung madumang ka, ilingon mo anon requisitos tangan ni magbayad ka na estate tax. Yan, Sobra 20. Jesus, kadakol. Bako po, karaw-karaw ang mga requisitos. Dokumentos na kaipuhan. So, death certificate, so mga birth certificate nindo, extrajudicial settlement of estate, may publication pa ito, gabos dakulon na mga requisitos, pero importanteng magbayad na kamungunyan, tabing daipa nakabalik, tabing may amnesty pa. Buda hababaan babayadan. Di ito nang babayadan. Akon, palampason po nindo ini. Tapos daing extension. Sana ma-extend man ta, pandemic baga. Iyo baga. Pero kung daing extension, barali ka nagabos itong mga dapat nindong bayadan. Gulping bayadan. Ining nag-text sa tuya, may bayadan ini. Kung di sila nagbayad kang panahon na nagadan sa lulo ninda, mabayad sa mga heredero ni lulo ninda. Tanagadanan naman kung ama naman niya, kung gada naman sa ama niya, mama na naman sa mga aki niya, kaya itong nagada na ito. Mabayad ka na naman. So 2 beses ka mabayad. So kung pirang beses nagadan, so kuan mo. So pasunod-sunod na. Pasunod-sunod. Bata ngun yan tabi, Serpio. Saan ka ngayon mabase kan sa imong buwis sa daga, sa estate tax o sa kuan, sa capital gains tax kung deed of sale. Uni nang sa kung arinan mas alangkaw. Iton babayadan mo. So purchase price or fair market value kan city or kang LGU sa assessed value or sa zonal valuation kang BIR. Nagralangkaw na po tabi, magpuon kang iniro. Ang zonal valuation, aralangkaw na tabi. Digdi sa Legaspi, igwa kay mga 35,000 per square meter. Bago gulpi. May mga 25,000 per square meter. Kung digdi ko compute sa presyo mo niyan, matindi. Matindi. Yan. Pero kung
maabil ka kang amnesty, iko-compute iyang kang panahon na nagadaan, dahil pa sumang intereses, tibad sintimos lang ang bayaran. Okay. Anyway, Sige, paano po maitatransfer ang property? Oho. Dapat niya po sa indos yung mga dokumento. Pwede man po aputo na lang duman sa BIR. Igwa ka dapat ki certificate, certification, authorizing registration, car. Yeah. Igwa ka dapat car. Ngunyan, igwa na ki e-car. Electronic pwede ka na mag-apply duman. Pero dapat mapatunayan nindo na kamuan iridiro ka ini. Nadaga na yan. Nadaga na ini. Okay. Sige, nagsisiram ko ta na attorney na naman, kundi mapukpok na ako kan sa kuyang martilyo. Sorry po. Tapos na sa tuyo naman na sesyon. Sige, sa pangaran po ni Attorney Bart Trico, and siyempre ang sa tuyo man resident attorney si Attorney Jess Basanta. Parang kabidong tropa, si Attorney Bart with Attorney Bart Trico. Attorney Bart, parting message. Go ahead. Opo, mabuhay so intero pong manggagawa. Dahil po pagpabayaan sa indong mga diretsos, pag ilinabang kan mga trabador so sa indang mga diretsos, ipiglalaban maninda so diretsos kan iba pang mga trabador. Magparahay na tulos tabi, Attorney Giselle. Santa. Attorney Giselle. Opo, maray na aga po sa indong kabos. Okay. All right. Court is now adjourned. Paano niya isisigaw na siya isa diyang walang kasalanan? Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Lahat tayo may mga mahal sa buhay.